lle o Angharad dwi a da ni yng nghanol hwyl ar y funud, felly dwi'n mynd i ddangos i chi sut wneud cardiau Nadolig allan o stwff jyst o gwmpas y tŷ. Fyddwch chi angen papur lliw neu papur newydd, bocs cardfwrdd, defnydd, papur scrap, siswrn, glud a beiro. Dwi'n dechrau trwy mesur lle dwi eisiau torri i wneud y cardyn. Mae hwn tua 16 cm wrth 16 cm, cos o'n i angen cardyn sgwar, ond ydych chi gallu gwneud unrhyw faint liciwch chi. Yna dwi'n torri fo allan yn ofalus. Yna dwi'n defnyddio papur scrap lliw i gwrchuddio'r cardyn. Mae hwn jyst yn darn dwi wedi ffeindio mewn cylchgrawn. Dwi yn wrth y modd yn casglu math yma beth allan y cylchgrawn yna, jyst ar gyfer prosiect efo hyn. A dwi'n plygu y papur am i fewn. Mae'n reit fler, ond diolch ots achos da ni wedi sortio hyn allan wedyn anyway. A dwi'n penderfynu ar y siap dwi eisiau greu efo'r defnydd. Dwi'n mynd i wneud robin goch, felly dwi'n gwneud siap bach syml fel hyn ac yn torri efo allan. Mae yna 2 darn i'r robin goch yma, felly dwi'n mynd i torri robin goch i wneud bol a cefn. Yna dwi'n defnyddio'r darnau i creu y siap ar y defnydd. Dwi'n rhoi'r darn ar y defnydd ac yn droi rownd. Yna dwi'n torri fo allan yn ofalus. Ac yn gwneud yr un peth efo'r darn arall. Yna efo'r trydydd darn o ddefnydd dwi yn mesur lle dwi eisiau torri. Dio ddim yn gorfod bod yn berffaith, so dwi jyst yn gwneud o efo llaw. Yna dwi'n torri fo allan. A gludo fo ar y blaen. Yna mae'n amser gludo'r robin goch ar y blaen. Mas ych gallu defnyddio unrhyw fath o ddefnydd ar gyfer hwn, hen gyrtans, hen ddillad. Yna mae'n amser rhoi llygad i'r robin goch fach. Tu fewn, edrych braidd yn fler, felly dwi'n cael darn o bapur i orchuddio'r ymylon bler ac yn gludo hwnna i mewn. Wen efo'r cardyn yma, da chi wedi ail-bwrpasu nifer o bethau i wneud o, a hefyd da chi'n gallu ail-gylchu fe unwaith eto drwy jyst tynnu'r defnydd off, rhoi hwnna yn y bocs textilia, a wedyn rhoi'r cardyn wedyn yn y bocs cardfwrdd. A dyna ni cardyn robin goch yn barod iddo mynd yn Nadolig llawen i'ch teulu a ffrindiau. Wel, amlwg, da chi'n gallu mynd wirio'n bost efo syniadau, da chi'n gallu gwneud y cardyn lle erioed, neu wrth o'r bocs sirial cyfa i wneud cardyn enfawr. A dwi'n mynd gwybod lle sa chi'n ffeindio envelop. Yw hwnna. Ta waith. Os da chi yn mynd ati i wneud cardyn, jyst ni wrth y modd cael gweld. So os da chi yn postio fe ar-lein, tagiwch Lesh Cymru a fi na, achos yes, ni'n lyfio gweld.